Шим седечи ю иштта. Ер бустамаш бу ер. Бустамаш бу. Ер ерк ю. Ер хӀун ю ца хета. МолгӀа дуттуш. МаӀ юй те, молгӀа дуттуш хилла хьалха. Ер а цхьа кошта сугӀан, да? Цхьа хӀайкал санна. Сахьт ду ер. Ер аста олу вай, зубил, Ӏеча. Ер, хӀа, ер иза ю, аьлха ю. Аьлха ю. Ер чобохка, морзан. Ер хӀун ю ца хета. Тур ду, шаьрта ю, топ ю, тукар ду. Мажар топ ю. Мажар топ ю. Суьрхьанаш ду. Ду, Ӏаса ю. Ӏаса ю. Ер нуьйжа ю, мангал. Ер урс ду. Ер тоьпа, молча ду. Молча ду, чу хӀуманах тера ю, хӀа, ю, ю, ю. ТӀус болуш. Ер уьш схьа хилла дехца, елчу тера суна. Кхуза ер байракх бу, ер мачаш ю. Мачаш ю. Мел дукха ю ала. Хьажа, шен хӀора сезонехь ю мача ю, хӀара зудчун мача ю, кӀажош долуш. Ер цӀеста хӀума ю. Ю. Ер ахча долчу тера. Ду, ца хетарехь ду. Ду, зезаг, куз бу, куз бу и. Истанг ду. Ер жав ю, жав ю, хӀа, ю. Гом, гом яри вай шумо йийсна, гом. Вела ду хӀора дуккха, ма хӀо цайвали. Язина, язинчун хуур ду, иза хӀун ду иштта? БицӀал бохуш хилла кхунна яра. Иштта схьа вахьа хӀинца хуучо. Суна кӀант лорц хилла, совдик хилла, цо тадайтина боху яра. И тӀаккха мила хан ю уьш боца, уьш боло? Дуккха ю уьш. Уьш болчу яра. Эццара хозяйка ви хилла да. ХӀинца хуучо доьшур ду-кх аша хӀара хӀун ду. Хьажал, ас иштта дика тӀелоцуш хӀун ду. Иза-м шен хьаьркаш санна ду. Ю хьаьркаш ду. Ну, цхьа дукха. Хазаьллин ю. Ду. Хьажал, хӀара ду. ТӀаккха кхоккхар дӀадахарий вай, хӀинца кхоккхар дӀа а ду. Ма чӀогӀа дан хууш дина ду хӀара, дуй хьан? АстагӀфируллахӀ. Цу хенахь басар хилла. Хилла цӀе басар долуш. И басарш доккхуш, бецаш хилла вай. Стоьмаш хилла вай. Дера хилла, гӀундалгӀех басар доккхуш хилла. Цхьа, ладуш цхьа. Разный сийна. Иза Дела ма къахьегна цо хӀара деш. ХӀара хӀун ю ца хии кху шина, хӀара хӀун ю? ХӀара хӀинца телефонах тера. Куьзга ду те хьан чохь? А, куьзга хилла. ХӀара хӀун ю ца хии кху шина хӀара? Хьажал, кху шен харцнаш деш. Иштта цхьа хӀума ю хӀокхуза хьаеана хӀара ю хӀара. Хуучо аьлла и хӀун ю. ХӀара ца хии вай шина, хӀара куйма хуьлийла дац хӀара. Турецкий хӀинца йолчу сериал чу куйнах тера бу. Дела гиш дойла кхунна. Лейла, ду хӀара-м, адамалла лекхе ду хӀара, дуй? ДӀахӀоттан юххе. Лах охьахиле, лах охьахиле, долуччи. ДӀахьажа. И, хьол дика лекха ду иза. Дуй, хьан? Дика лекха ду. Ах метр лекха ду кхин. И тӀулг ша каро ца беза тӀаккха? Кхуза чохь хилла иза. Охьа меттиг. ТӀаьхьа язйина. А? Эццигахь. Да, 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 язйина. Вай маттахь язйина. Дуй те, вай матта буй те? 69-й, да? 60 цхьана году, яра минот году ца. Шен каш тӀе вен ца ма язйина делахь, и хьалха дага, 1900 ду та, я кхин год делахь. Вай терахь ца миш ца иштта ду иза. Ас ма хьалха дага хӀун ду ма ца къаьста? Ца къаьста. 1800 ца хила мини. А, и ца къаьста вай шен. 69-м го, ю хӀара ду цхьа терахь, хӀара ца къаьста цо де. Ца дикка зи, ца ши. Ца толуш. А, эццига, ца мини кхай. Белгалонаш ца еми ю. Хьажа, цӀе басар мел хаза ду, дуй цо, юкъе? Шин тайпа, ма, Ӏаьржий цӀе. Ӏаьржий цӀе, хӀа. Эла, хӀинца и дина ца Ӏаш, хӀо юьсти гонаш дина цо цунна, хьажа. ЧӀогӀа къахьегна цо цунна. Цхьан батт, шин батт хьадин чурт дац цунна. Цо кеп йина иштта. А. ТӀаккха Ер дита а дитуш, сурташ дуй, вукхун дӀаяхна. Оцу йозане хьажа, оцу йозане. Я, и со кхета а ца кхетира, и хӀун ю? Йоза ю, и. Каллиграфи ю аьлла, Ӏадити аса. Оцарна а хьовдира цхьа историкаш. Ери, ери. Ши ца тамаш, йоза тера дац. Ба, массо а мачийнарг цо, массо а хӀуманаш цо цига. Бери, зударий. Эрка, гора. Самана бер. Куза. А, Дела, ӀадугӀу вай тӀаккха, аьлла, гуш дойлахь шуна, Дала иза бой. Талла лиъча, шорта талла хӀумаш дон вай кхуза. Нагахь санна талла ахь. Ден нен дай? Ден нен дай. Дела гиш ду. Нен ден. Ден нен. Дай кан. Говру матту. Яккхийтан, да?